كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 229-нчу гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف. Сизден биригиз адамланы алдында намаз къыла буса, имам болуп, енгил этсин. فإن فيهم الضعيف والسقيم والكبير. Неге тюгюл эсе, жамаатны арасында бола авруйгъан адам ва гьажаты бар адам, бир затгъа къуллугъу болуп алгъасай, والكبير, дагъы да уллу адам, гётерип болмай намазны. Шу англатды шу гьадис. وإذا صلى, артда айта, أما أحدكم لنفسه, сизден биригиз оьзю оьзюгер намаз къыла буса янгыз, فليطول ما شاء, узакъ этсин намазны сюйген чакъы. Ай, борч этме де огъар да. Арив шо намаздан леззет ала буса, узакъ этмеге сюе буса, оьзю этсин. Бир жуз охусун, эки жуз охусун, огъар ёкъ ограничение. Адамлар булан арасында шо оьзюню къылынагъан кюю бар. О англатмай, Ясин, Аллагьу акбар, лап къысгъа затны охутсун деп. Ай, орта гьал бар охулагъан. Шо кюйню билип, шо гьалда охума тарыкъ. Гьали бу англатмай, жамаат рази болуп, олар узакъ къылайыкъ деп айтса, бары да, шу жамаатда барар, дагъы адам гирмей лишний булагъа. Яда бары да халкъ биле шу межитде шулай узакъ къылагъанны. Рази болуп, башгъа межитге бармай, шунда геле. Бу ерде де бар межит, мунда да бар. Бу межитде узакъ къыла. Шулай жамааты рази болса, ярай узакъ этмеге де. Англашылдымы? Гьали Рамазан айда да бола сюннет намазланы узакъ этеген межитлер. Таравигьлер къылагъанда, къиямул-лейл къылагъанда, сав гече намаз къыла. Гьажда гёрюп турабыз дагъы, ярамай буса, олай этмесе де. Гьали шу гьажгъа баргъан адам биле шону узакъ къылагъанны. Оьзю сююп, сюннет намаз, тем более. Сюннет намазны узатмагъа ярай. Неге? Сюннет намазны сени артынга къошулса да бирев, бёлюп къоюп бола намазны, рази тюгюл буса. Амма борч намазны гирген сонг, бек узру болмагъан сонг, бёлмеге ярамай. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.